Kardom, adap abirta thanbang neli Sarim Tisso, non birta angton pen arju-ik tha. Microfinance company pen arong arong dam pen so-arlo atum bang krepho bang ingkoi koi asan chom san chom pachesengsi loan kipiji aphan arong arong tirva damlo. Rong arat atum tangka kavedet ajok ke-ongdung so-arlo atum laso a-loan endun rinti, bonta COVID-19 akeso avur pen lockdown kepadokok ajok rong arat atum loan ketuji aphan avarsai avedetlo. Sorkar pen kapathikpon lockdown apor ahut ke loan tu nangnelo pu pangdakponlo. Bonta Nilip lapen Duarbagori so-arlo atum aphan microfinance company atum loan atangka kelongji aphan kether kehap pen akesung alam aputhak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan chingki chethan tekang pen pinpur alo pi tekangsi CEM Tuliram Ronghang pen microfinance company atum aphan nangchingkipo pusi lamchak kipidun abirta nonjong pherangke pen birta nangpale. Priya Hansepi, neli pini nanglitum aphan kepachini baji phli apor pen nelitum, Diphu an nangkepaleji aphansi nelitum mohila an chingrumsi nelitum vanglo. Lapen kevang ateng pen nelitum akam ke success pen apot sitame sir aphan chorolo. Alangliphan nelitum memorandum pidamlo lapen thana, along tin kipidam alo sitame nelitum a-report chipilo. Laso pen apot sir nelitum aphan nang receive dunsi lake nanglitum matha nangnelo, ning chethenon nangrappo, nelitum loan asar atum an aphan nelitum hangsi laso alam aputhak chingvaipo, nanglitum aphan nang contact thupo pusi nelitum aphan pachinilo. Lasi la alamthe la-ansi ingtonkok. Karbi Anglong alongle keraikomji aphansi Border Tribal Welfare Society a-NGO keparjap lapen Karbi Anglong alongle Naga aphan kejor pu alam ke ahok kali pusi pherangke amei along lamthe pen paklarpon. Karbi Anglong alongle Naga atum aphan kejor pu akoi nangkipi aputhak ke amo kevangve alam lapen ardi kave alam pusi Border Tribal Welfare Society akonchunbang Leon Engleng pen pherangke amei along ningje. Naka ha nani anaka le pen nelitum keklem rapet kali. Dak Karbi Anglong kedo anaka atum pensi nelitum ke committee ta keseng. Lapen labangso committee pi apotlo naka atum pen seng nangkok. 2014 ta lason atovar aphan keklem dam dolo. Sita bang halapu naka atum pen bang ADC SP vanglo, bang ekdom direct Home Ministry pen vanglo, itum pu Karbi Anglong pen keklem dam a-development akam aphan ke nangphlungruklo, a-JCB pen, a-engineer pen, a-labour pen sob kadokave pen nangphlungruk. Klem dam un-e. Lasi labangso akam kapachunji aphan pulo tangte nelitum alanglitum pen, nelitum angbong hadak kai ta mesen nangji, dorapet nangji, nelitum angbong chebong nangne, chiuri nangne pu ajoine pensi nelitum labangso committee ke keseng. Lapen labangso committee ke komatne aphan longle kejorji, komatne aphan longle kahodaiji pu akam nelitum klemkle. Lapen nelitum along ta right ta ave lagi. Pherangke amei along KSA kongchunbang Thangsing Timung, KSA ameiphu Simeon Rongphar, KYO ameiphu Jackison Terang, ASU akongchunbang Sorjun Hanse lapen Bijoy Teron atum pen tame Karbi Anglong adui ahoi keraikomji aphansi Karbi Anglong arat cheto nangji lapen arjap thip nangji kali pulote mo arnisi Karbi Anglong alongle konbompo pusi pherangke amei along ningje renti. সংগঠনৰ নাম মই, নামটো মই পাহৰিছোঁ, কিন্তু সংগঠনো ইমান ফেমাছ নহ'ব পাৰে, সেইটো কাৰণে মই শুনিও পোৱা নাই সংগঠনৰ নামটো। যি সংগঠনে যোৱাকালি প্ৰেছ মিট গুৱাহাটীত পাতিছে, কিন্তু তেওঁলোকে কোৱা তাতে মানে পাঁচজনমান নাম উল্লেখ কৰিছে। এইটো যোগেদি তেওঁলোকে যিটো ৰাজহুৱা কৰা, এইটো কথাটো সঁচা নহয় নেকি বুলি মই ক'ব খুজিছোঁ। কিয়নো তাতে ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্ট ফালৰ পৰাহে তাতে ফৰেষ্ট ৰোড বনাই আছে বুলি আমি গম পাইছোঁ। আমি, we have approach, আপোনাৰ DFO-ক মই সুধিছিলোঁ, আমাৰ কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ ফালৰ পৰা, তাতে প্লেণ্টেশ্যন কাম কৰি আছে, তাতে ফৰেষ্ট ৰোডহে বনাই আছে। তাতে কোনোবা নগাবিলাকে, মানে কাৰ্বিবিলাকে নগাবিলাকক আহি কিনে, আহিবি তাতে দখল কৰিবি বুলি কোৱাটো আমি শুনিব পোৱা নাই। যোৱাকালি টাইমছ এইটত, সদৌ অসম একত্ৰিত যুৱ পৰিষদে যিহেতু মন্তব্য দিছে, এইটো একদম মিছা কথা। আৰু দ্বিতীয় কথা যে এইদিনা ভিডিঅ' ভাইৰেল হোৱাৰ পিছতে যিহেতু NC-ৰ CM ডাঙৰীয়া আহিছিলে, মই এটা ক'ব বিচাৰিছোঁ, তেওঁ আহিছে, মই একো ক'ব নাযাওঁ, কিন্তু তেওঁ ইয়াত অহাটো মানে, একবাৰ আমাৰ ইয়াত বৰ্তমান থকা CM ডাঙৰীয়াক জনালে ভাল আছিল বুলি মই ভাবোঁ। যিহেতু আমাৰ এটা ডিছপুট এৰিয়া, অকল এতিয়াৰ পৰা নহয়, আগৰ পৰা অকল আমাৰ এইটো নাগালেণ্ড আৰু কাৰ্বি আংলং বৰ্ডাৰ বুলি নহয়, আমাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং আৰু মেঘালয় বৰ্ডাৰো ঠিক তেনেকে ধৰণে তাতে পৰিৱেশ হৈছে। গতিকে ইয়াত অহাটো মই ভাবিছোঁ যাতে আমি, যাতে এটা ইলেকশ্যন আগে আগে সদায় আমি গম পাওঁ যে এটা কমিউনেল কনস্পিৰেচি হৈ থাকে। গতিকে আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ অসমবাসী ৰাইজক যাতে এইটো যাতে কোনো থাৰ্ড পাৰ্টি নোহোৱাকে আমি দুইখিনি মানুহ মিলি একেলগে আমাৰ সীমা আমি ৰক্ষা কৰিবৰ কাৰণে আমি একজোট হৈ আমি গোটেই সমস্যাবোৰ সমাধান কৰিব লাগে, এইটোৱে মই বিচাৰোঁ। বৰ্তমান এইটো আমাৰ প্ৰজেক্টত নাই আৰু তেনেকুৱা। কথাটো আমি নাও শুনা নাই। কিন্তু কোনোবা কোৱা আমিওতো শুনিছে। কিন্তু আমাৰ মেইন প্ৰজেক্টটো আমাৰ হ'ল আমাৰ তাত forest existing road, যোনটো আমাৰ বৰ্ডাৰ বুলি ক'ব লাগিব, বৰ্ডাৰ ৰোডটো আমি সোনকালে বনাবলৈ কাৰণে আমি লগতে Bokajan Block Congress Committee atum pen Chiti niphai nerkep arni adap porphai 11 malom pen Dikrong along NH 36 kacheleng atovar karangkha asai kedeng. Lokheswar Teron pen kachari pon amei along mei kepha alamthe Dakiram Singnar pensi klardak pen than pachini ponlo. Laso ajai mek along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong District Congress Committee achunbang Sotro Teron, Karbi Anglong District Congress Committee Mahila achunbangpi Kareng Rongpipi lapen MAC Barim Borsing Rongpi pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdun. BJP asorkar atum pini arni anta rat atum aphan do-an alam chak chepapleng thekthelang. Lasonsi porivartan amen pen rat atum aphan kachechak asai pachunche pusi tovar karangkha asai along lamthe kejai pado. আপোনালোকে যেতিয়াৰ পৰা দেখিছে BJP চৰকাৰে শাসন কৰিছে, ৰাস্তাটো আজিলৈকে বাট পথ বনোৱা নাই, গাঁওসকলক ঠগা মানুহসকলক যি ঠগ ফাঁকি কৰিছে আৰু যিখিনি ৰাস্তা এতিয়া বৰ্তমান আমি য'ত আছোঁ, যিটো ঠাইত আছোঁ, সেইডোখৰ আজি ডিলাইৰ পৰা ডিপুলৈকে যাবলৈ 15 মিনিট সময় লাগে। ভাড়া তেতিয়া আছিলে আমাৰ বাছৰ ভাড়া 20 টকা, মেজিকত 30 টকা, কিন্তু আজি ভাড়া আমি যাব নোৱাৰোঁ, কাৰণ গাড়ী এটা হায়াৰ কৰিলে আমি ডিপুলৈকে যাব হ'লে 1000 টকা, আৰু যদি আমি পেচেঞ্জাৰ হিচাপে বাছত যাওঁ তেতিয়াহ'লে ইয়াত 60 টকা ভাড়া। কিয়? যদি বিজেপি চৰকাৰে ৰাস্তা পদূলিবোৰ এইবিলাক বনাব নোৱাৰে, তেওঁলোকে কিয় নহ'লে চৰকাৰ শাসন কৰিছে, ৰাইজৰ মানুহক কিয় ঠগিছে? আজিৰ যদি ৰাস্তাটো, সেইকাৰণে আমি আজি এই প্ৰটেষ্টটো থকাৰ কাৰণে উদ্দেশ্য এইটোৱে হ'ল, ৰাস্তাটো চৰকাৰে বনাব লাগে, আৰু যদি নবনায় আমি ইয়াতকৈও আৰু বেয়াকৈ প্ৰটেষ্ট কৰিম। আৰু Nonpu arni anta Dillai pen Manja dak kacheleng atovar keheno parpik ajok minute 20 adim ghonta 1 an nangkok. Lapen gari motor kachethap ta nonke ador kepaso kosonsi kedukdet arat atum kerengdun unji puta alohi aman pen kachetongdun atum pen lamthe kejai pado. Nelitum kachingrum la Congress sorkar pen kachingrum abangke labangke tovar condition koson keheno laso alamthe aputhak si nelitum ladak pini protest kedo nangkoklo. Narendra Modi asorkar pini arni anta tovar keme theklongle ilitum. Laso alamthe aputhak si nelitum pini ladak dharna kedo nangkok ba laso alamthe lo. Bokajan Block Congress Committee atum pen pini minute 30 sose tovar karangkha asai dengpon. Freely Marak pu abangphu ISBI Financial Inclusion Card, KAT News asai hem alongsi do. Lasi labangso abirta kachelong pen KAT News asai hem along nangkache-enji aphansi pachinilo. Kangbotang ahormu kachelongthuji aphan kodaksi longjima pu kaiketa aning kematha do. Lapuson apor ahut aning keme abangphu pen State Bank Financial Inclusion a-card longsi Flery Marak aphan laso ATM card kapeleji aphan KAT News asai hem along nangthonkoklo. Lasi nangli State Bank Financial Inclusion Card kachelongji aphan KAT News asai hem along nangchihumri iknon. Pini abirta ke lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.